bha jongpi komta giwe gikwa hande la filang ban nang nepat kalong pimyo yoso kacing bha ban panpau ha giwe ai bagan ni kacing hikai ba philayo kanam kod tang si tempor ba kenja no yo sio niro ngi ai duai komta jongpi komta gaktin jong boleh ka jingkamu ka kambha banya jingknya dan tentu dikun aban wan lam ye jingknya ni jing ai hakimi kipa lada ki pi kun pim ko ngo kam pen kemen ni pa ni ka jingkamu ka wan ra ya ka jingha ni ka jing siawa akmat ki kipa bat macam boleh nang ko aban punjerong ai bahkan ni ke karkhana baik nang san om kemong mentan balai dia pun kan ne namar badon kacing kelah kacing em jongpi kiwe kinyoi ya kacing bha nani ka dur jong cisu hapi wat ai bahkan ne kan jano kan yai ne baro isni kata kacing em jongpi kacing boleh ketika yuk na bau dei ban ne onong kenria hadu ba larang ba penggap tumnong nila ban nong ki bayai ne le ban tuai le ka bor bori ni ne nusan I yasai macam boleh piro nde ke cing la jong pi ne la bilong ki tuai berabor doktora di alam pi rat tin ti pi te ku jimut ban pendon borom yo blai ni osngeong kemen sibun ba ang don nang ne ki balik puli pastor na ikwa ban mi nang ne la da priyo ban puli pastor ro kinong irap tre dan kinong konsam la jong kabalang irap kabalang pada haka imlang salang berpenpau hilong kisah jong Yesus Kristus komta tangki di kentin mi nang ne ki beri buat mai pat long jing syai hagan kono pidon bat tuai ro nanta mangkan kan tepai kinong tau yomi kalau pesan nomor pesan ne nang kuat kan mi ne bau tuai bau blai non kan baru hagi por maro Nalgon hamo leyo ya kecing kelah